Mia Mawu le yeƒe dɔme dɔmenyonyo ta. Mida akpe na mía Mawu gama ɖe le yeƒe dɔme dɔmenyonyo ta. Enyo miaƒe Mawu enyo, miaƒe Ɖela enyo, enyo na mi. Enyo miaƒe Mawu enyo, miaƒe Ɖela enyo, enyo na mi. Mida akpe na Mawu le eƒe dɔmenyo dɔ gã la ta. Mawu nyo na mí eye eƒe amenuveve hã eli na mí tegbee. Eya ta mɔnukpɔkpɔ ya gasu nye kple wò si egbe leke be míagase agbenya, xɔxɔnya, ɖeɖenya, ŋutifafa ƒe nya, dzɔdzɔnyenye ƒe nya, eye agbe mavɔ kpɔkpɔ ƒe nya. Yayra ƒe nya wònye. Eye nenye be etɔ xɔe ko la, enu yiwo katã la wole akpɔ eƒe nɔƒe le agbewò me. Eya ta nɔviwo, megado gbe na mi ke. Xɔse le asinye be miawo hã mifɔ le miaƒe nɔƒewo katã eye wònye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ƒe dɔwoe. Ke eya koe wòdze be míanɔ akpe dam na. Eya koe wòdze be míanɔ bubu tsɔm na ɣesiaɣi elabe elolo. Elolo eya ta wòwɔa nu lolowo le ame sia ame si ke nye evia alo eye ŋutɔ tɔ ƒe agbe me. Enu gãwo Mawu wɔ na mí. Edɔ nyuiwo wòwɔ na mí, nɔvinyewo, eye wòle be míakafui ɣesiaɣi. Eye wòle be míada akpe nɛ ɣesiaɣi. Elabe eƒe dɔ kewo katã wɔ la, wonyo mía nu. Eye meka ɖe edzi be wò hã le eƒe dɔwɔnawo kpɔm gbe sia gbe le agbewò me. Nenye be nyateƒe wònye be èdo dzesi kplikpa be yenye Kristotɔ vavã la, ale nɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo kpɔm le agbewò me gbe sia gbe. Eya tae medzina haɖe bena mele wò dɔwɔnawo kpɔm gbe sia gbe le agbenye me. Mele wò dɔwɔnawo kpɔm gbe sia gbe le agbenye me. Eya ta tɔnye koe nye be masubɔ wò ɖaa. Eya ta tɔnye koe nye be Makafu wò tegbee. Ne èle Mawu ƒe dɔwɔnawo kpɔm le agbewò me, gbeawo tso gbe la, ànɔ kafum, ànɔ dom ɖe dzi, eye ame kawo ƒe agbe mee wokpɔa Mawu ƒe dɔwɔnawo le gbe sia gbe o. Nɔvinye, ehiã be wò hã Nànɔ kpɔ Mawu ƒe dɔ gãgã siwo wòle wɔwɔm la, nàkpɔ le agbewò me gbe sia gbe. Eye hafi nàkpɔ wo le agbewò me gbe sia gbe ale si ke wòdze be wòanɔ tututu ene, le dɔ gã si ke Mawu wɔ na mí ta la, edze be wò hã la, nànye ame si ke ye wòdi be nànye nɛ. Ne enye ame si ke Mawu ŋutɔ di be nànye nɛ la, gama me la, ala nɔ kpɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo gbe sia gbe le agbezãwo me. Eye ŋutikɔkɔe anye etɔ ɖaa. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe, meka ɖe edzi be ele nya nyui siawo sem gaƒoƒo ya me. Eye anye dzidzɔ na wo be Mawu tsɔe ne nye kple be míasee eye ne mísee la, míakɔe de edɔwɔwɔ me. Amen. Eyae nu si le vevie na nye kple wò. Aleluya. Ke nenye be nàte ŋu akpɔ gbɔ be mawɔ nu ɖeke ke la nye be wòana be ava dze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o la, edze bena wò nyawo nenye enyateƒenya. Elabe enyateƒe wotsɔ xɔ mí ƒle. Enyateƒea ye gbɔ agbe mí. Eye nyateƒea nye Kristo Yesu. Eye Kristo Yesu nye agbe le nye kple wò me. Elabe eya ke nye agbea. Eye mɔ sia mɔ ke nàle la, Kristo le afia mɔ wò. Mawu ye fiana mɔ me. Elabe ye ŋutɔ ke nye mɔ la. Haleluya. Abe leke Biblia gblɔ be Kristo nye emɔ la, nyateƒe kple agbe la. Aleluya. Nenye be Kristo nye nyateƒea, ne ake ɖe nyateƒea ŋuti ko la, ala ke ɖe nu ka ŋuti o, ala ke ɖe mɔ hã ŋuti. Eye ne ake ɖe mɔa ŋuti la, ala kpɔ agbe si ke le mɔa dzi. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo, miaƒe dɔla kple miaƒe dɔtsɔla, Yesu nyo woyram Mawu lolo avua dziɖula le Kristo Yesu me. Yeƒe gbe mi gale sesem le gaƒoƒo ya me. Eye wònye dzidzɔ gã aɖe na hã bena mase bena mele ŋku me na wò ne wò hã nàte ŋu se nyanyui sia ne wòawɔ edɔ gã aɖe le agbewò me ne nàde blibo abe leke Mawu ŋutɔ de blibo ene. Be nawɔ enu blibo le agbewò me. Amen. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo, egbe la, agbenya ke Mawu le tsɔtsɔ na mia, ye nye bena ne mègadze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o, mègawɔ nu ɖe ne nèva dze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o. Hallelujah. Abe ale si ke míegblɔe nyitsɔ kloe ene, eye meka ɖe edzi be ame kewo le follow ma alo le follow ma woƒe nya ya la, alo le enya kplɔ ɖo la, menye nye miakplɔ ɖo lo, enyae miakplɔ ɖo. Amen. Elabe enya me ye enuwo katã le na mí. Elabe enya me woto wɔ nuwo katã hã. Amen. Wobe ne mègadze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o. Le Mateo ƒe agbalẽ tamatɔ kpukpui blatɔ̃ vɔ adrea mea, Biblia gbɔgblɔ na mí le afi ma bena, ke boŋ ke boŋ miaƒe enya nanye ɛ̃, ɛ̃, ao, ao. Eye nu si ke wu esiawo la, etso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ. Amen. Biblia le gbɔgblɔm be ewò ke nye Kristotɔ. Ewò ke nye Mawu ƒe subɔla. Ewò si ke nye ɖeɖekpɔla. Ewò si ke nye Mawu vi la. Mawu ƒe nya le gbɔgblɔm na wò bena nàse gɔme bena wò nyawo katã la nanye enyateƒenya. Ne egblɔ ẽ la, ẽ ye gblɔ, màgatrɔe o. Eye nenema ke ne egblɔ o na nu ɖe la, maga mehiã be nàgatrɔe va be yegblɔ agblɔ be ẽ ke o. Elabe Biblia gblɔ bena nenye be ewɔe nenema la, ke etso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ. Eye míwo katã mínya be enu sia nu si ke tso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ la, medzea Mawu nu o. Nu sia nu ke tso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ la, medzea Mawu nu o. Elabe Mawu la, dzɔdzɔnyenye ƒe Mawu ya nye. Eya ta ye Kristo Yesu ŋutɔ gbɔgblɔ bena, ke nu sia nu si ke míawɔ la, míaƒe ɛ̃ la nenye ɛ̃. Ne èɖe adzɔgbe ɖe na Mawu alo èdo ŋugbe be Kristo ko yeasubɔ le nyateƒe me, le anukɔri me, le gbɔgbɔ me, le nɔvi, nya be Kristo ya ɖe adzɔgbe na menye amegbetɔ Mawue ɖe adzɔgbe na elabe Mawu ya metrɔa eƒe nya o. Nyateƒenya la metrɔna o. Eya ta ne hã do ŋugbe alo eʋu eme be azɔ yetrɔ zi Kristotɔ la, Kristotɔ koe nànye le blibodede me, le nyateƒe kple gbɔgbɔ me, le nuteƒewɔwɔ blibo me, le amedzɔdzɔsusu blibo me. Menye nu bubu la va ble o ye ala de megbe ala gblɔ be o azɔ ke o parce que ele gɔme be egblɔ ɛɛ vɔ xoxo. Ne egbe nu le nu hã gbɔ la, egbe nu le vɔ gbɔ xoxo agbe vɔa ɖi ya, agbe fitifiti ya, agbe manyomanyoa egbe nu le gbɔ vɔ. Ye be Kristo ɖeka ya subɔ. Ke nu ke le gava me bena alaga va trɔ va gblɔ be o ke o. Ƒo ɛ megatrɔ si o nɔvinye. Ƒo ɛ la nenye ɛ ƒo o la nanye o. Vɔ nenye be bubu gba kpe ɖe mati la ke nànya be etso futɔ la gbɔ ye Biblia xlẽ na mi le afia. Le Mateo ƒe agbalẽ tamatɔ kpukpui blatɔ vɔ adre me. Eya ta nɔvi, medi be míase nu ɖe gɔme hafi míanɔ dzi yim. Kpɔgbɔ be kpɔgbɔ nyui ɖe bena nɔvinye. Kpɔ egbɔ be nyui ɖe bena Yeƒe nyagbɔgblɔwo ɖe wole eteƒea? Yeƒe adzɔgbe ke ɖe na Mawu be o, oh, enuvɔwɔla ye dze si eɖokui be yenye. Eye ke va ame, menye amegbetɔ Mawu ke wɔ ame dzɔdzɔe ɖe, eye wòwɔ trɔ zi ame si ke ye ŋutɔ di be nànye. Ke emegbe ko wògatrɔ saglaa. be yeatsɔ ŋɖe hã kpe ɖe eŋuti. Ao, Mawu metsɔ ŋɖeke kpe ɖe Mawu subɔsubɔ ŋu o. Mawu la ede blibo le eɖokui si. Eya te mewɔna míawo hã mídea blibo le agbenɔnɔ nyui me. Amen. Mm, Aƒetɔ Yesu ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta vɔ. Eye wòɖo gɔmeɖokpe nyui ɖe ɖe na mí, si ke nye xɔse, si ke míatu míaƒe amenyenye ke wɔ mí míenye la, míatu míaƒe amenyenyea ɖe edzi. Ale be míate ŋu adze Mawu nu le míaƒe nuwɔna ɖe kpekpe me, ɖe sia ɖe me. ɣesiaɣi eye gbe eye tso mavɔ ɖe mavɔ me. Eyae nana na be woxɔna dziɖuɖu fiakukua. Ye nana be woxɔna dziɖuɖu fiakukua nɔvinye. Eya ta gbɔgbɔ me dɔ Kristo wɔ na mí nɔvinyewo. Mí ɖo la se gɔme be gbɔgbɔ me dɔ ye Kristo wɔ na mí. Eya ta mèganɔ ŋutilã me anɔ ŋutilã nu wɔm eye nàva dze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o, nɔvinye. Aleluya. Ta míayi ɖe Biblia me. Míayi ɖe Mateo ƒe agbalẽ ta wuieve kpukpui blatɔ̃ vɔ eve me. Aleluya. Míakafu Mawu ɖe ta. Afi ya woxlẽ na mi bena Mateo ta wuieve kpukpui blatɔ̃ vɔ eve. Eye ne ame aɖe agblɔ nya ɖe amegbetɔvi la ŋuti la, woatsɔe akee. Ke ame si ke agblɔ nya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti la, womatsɔe akee le xexe sia alo esi le lava la me o. Mateo ƒe agbalẽ eta wuieve kpukpui blatɔ̃ eve blatɔ̃ vɔ ve se gɔme. Eye ne mígayi ɖe Luka ƒe agbalẽ eta wuieve kpukpui ame wo, eha gblɔ nya ɖe tutu ku ɖe nɔnɔme ma ŋuti be eye ame sia ame si agblɔ busunya ɖe amegbetɔvi la ŋuti la, woatsɔe akee. Ke ame si agblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti la, womele etsɔ ge akee o. Nɔvi ele sema. Eye nenye be mígayi ɖe Marko ƒe agbalẽ etame tɔ kpukpui blavɔ nyi yi ɖe blatɔ eme la, eye mígaxlẽ le afi ma bena. Vavã mele egblɔm na mi bena woatsɔ amegbetɔviwo ƒe enuvɔ siwo katã wowɔna kple busunya siwo katã wogblɔna la ake wo. Ke ame si agblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti la, makpɔ tsɔtsɔke va se ɖe mavɔmavɔ me o. Ke boŋ enyi nuvɔ mavɔ ƒe fe, elabena wogblɔ be gbɔgbɔ makɔmakɔ le eme. Ame sia ame si ke la gblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti la, Biblia le gbɔgblɔ na mí le teƒe tɔ siawo le Marko ƒe agbalẽ etatɔ kpukpui blavɔ enyi tsɔe ɖe blatɔa me eye Luka ƒe agbalẽ eta wuieve kpukpui amewo Mateo ƒe agbalẽ ta wuieve kpukpui blatɔ̃ vɔ eve. Eya ta megblɔ be gbɔgbɔme ƒe dɔe Kristo Yesu wɔ na mí. Eya ta mègana be nàdze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o, nɔvinye. Nɔvi lɔlɔ Kristotɔwo, Mawu ƒe gbe le ɖiɖi na nye kpli wò be nàse nu ɖe gɔme Elabena edɔ si ke Kristo wɔ na mí la, enye dɔ tɔxɛ aɖe ke ye nenye be ewɔ ke nye Kristotɔ, ke nye tsɛtsidela, ke nye Mawu subɔla, ke gblɔ be yenya Mawu, ke gblɔ be yegblɔa Mawu ƒe nya, Na be ƒo ẽ nanye ẽ lo. Na be wò o nanye o lo. Tɔtrɔ meganɔ ŋuti o. Elabe ne tɔtrɔ le ŋu la, ala dze ʋɔnudɔdrɔ̃ me. Elabena tɔtrɔ ke le ŋu la, megatso gbɔgbɔ kɔkɔea me o, ke boŋ etso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ. Eye míenya be vɔ̃ɖitɔ ye wodzadrɔ̃ ʋɔnu le ŋkeke mamlɛa dzi. Eya ta wò ya mègage ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ ma me o. Busunya kae wogblɔ ɖe ye wogblɔna o. Biblia gbɔgblɔ na mí be ate ŋu woate ŋu gblɔ nya busunya alo woawɔ nu vɔ̃ gake woatsɔe ke na amegbetɔvia ŋuti la woatsɔe ke. Vɔ ame sia ame si agblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋuti la, womatsɔe ke akpɔ gbeɖe o. Ke nu kae akpɔ wòakpɔ o? Biblia gblɔ bena, ke boŋ anyi enuvɔ mavɔmavɔ ƒe fe. Ale anyi enuvɔ mavɔmavɔ ƒe fe, nɔvinye. Ne o ẽ menye ẽ o, eye ƒo o nye o la, ataŋkɔe chrétien alo kristotɔwo la, ale va dze ʋɔnudɔdrɔ̃ me. Eye ʋɔnudɔdrɔ̃ yawo be etrɔ si enyi domenyinyi nye nuvɔ mavɔmavɔ ƒe fe ya nyi. Elabe egblɔ bena le Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea me la, gbɔgbɔ vɔ gbɔgbɔ nuka le me gbɔgbɔ makɔmakɔ le eme. Mawu metrɔa eƒe nya o. Mawu metrɔa eƒe nya o, nɔvinye. Ele gbɔgblɔm be le Mawu ƒe gbɔgbɔa me la, gbɔgbɔ makɔmakɔ le eme. Eya ta etrɔ wò nya ɖo. Eya ta etrɔ ƒo ɛ va trɔ zi o ɖo. Eya ta nètrɔ o va trɔ zi ɛ ɖo. Eya ta míagblɔ míaƒe ɛ nenye ɛ, míaƒe o nenye o. Nenye be bubu gba kpe ɖe ŋuti la, ke etso vɔ̃ɖitɔ la gbɔ. Eye vɔ̃ɖitɔ gbɔ ƒe nyawo alo eƒe nu si ke tso vɔ̃ɖitɔ gbɔ la, edze na ʋɔnudɔdrɔ̃. Eye Biblia gblɔ be haleluya be ame si ke la wɔ esia la, enyi nu vɔ̃ mavɔmavɔ ƒe fe. Womatsɔ ke o gbeɖegbeɖe o le anyigba dzi alo le dziƒofiaɖuƒe me o. Elabena egbɔ be gbɔgbɔ makɔmakɔ le eme. Egbɔ be gbɔgbɔ makɔmakɔ le gbɔgbɔ kɔkɔea me. Eya ta nɔvi, mègawɔe o. Aleluya. Elabe nu sia nu si ke tsoa vɔ̃ɖitɔ la me la, ye gblɔa busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti. Nu ke gɔme be nàse ya, nu sia nu ke tsoa vɔ̃ɖitɔ la me la, ye gblɔa busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋuti. Ele se ma nɔvinye. Nu sia nu si ke tso eh, nuka eh, vɔ̃ɖitɔ la gbɔ ye gblɔ abusunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ŋuti. Eya ta wo ɛ nenye ɛ o o nenye o kpo. Eya ta Biblia gblɔ be míase gɔme leke ya. Bena elabena se nyuie elabena ame si me woklẽ ɖo kpɔ ame si gblɔ ee ye wònya eya ƒe vivisese ye wònya asixɔxɔ ke le esi be yenye kristotɔ la ye te be gblɔ be ame si me woklẽ ɖo kpɔ eye wòɖo dziƒo ƒe enunanawo kpɔ exɔ gbɔgbɔ kɔkɔe eye wòzu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe egomekpɔlawo eye woɖɔ Mawu ƒe nyanyui kple xexeme si le vava ge ƒe ŋusẽwo kpɔ eye wogade megbe la ese na wo bena woaga woagawɔ nu ka o woagawɔ wo yeyee hena edzimetɔtrɔ nɔvi ma ɖe gɔme na o enya le gbɔgblɔm be nenye be ewo ke yɔ ɖokuiwò be nye kristotɔ eye ese gɔme Ènya dɔ si ke Kristo wɔ na wò heɖe wò tso nu vɔ̃wo katã me. Eye tso la, eva le gbɔgblɔ bena, o nɔvinye, Kristo la, eƒe meɖe tso eƒe nu vɔ̃ me o. Aleluya. Praise the Lord. Nɔvinye, medi be nàse nya ya gɔme nyuie. Elabena, haleluya, ele nu gblẽ le ame geɖe ŋuti egbe. Eye wòna be ame geɖewo la, wobu le nyateƒe mɔmɔa dzi. Wobe eɖo dziƒo ƒe nuɖuɖua kpɔ eye ekpɔ gome le eme. Eɖo Mawu ƒe nyanyuia kple xexeme si le vava ge dziƒofiaɖuƒea ƒe ke le vava gbe ƒe ŋusẽwo kpɔ. Eye egade megbe. Eva gblɔ be ao la wobe ele ase na wo bena woagatɔ wɔ yeye. Woagatɔ wɔ yeye hena dzimetɔtrɔ. Le esi wògaklã Mawu la, Mawu ƒe vi la ɖe atitsoga ŋuti na ɖokuiwò. Nɔvinye, mègaka Mawu ƒe vi la ɖe atitsoga ŋuti ke na ɖokuiwò o. Ame si ke kpɔ ɖeɖe vɔ la, ekpɔ ɖeɖe vɔe eye magatrɔ megbe dome o. Magakpɔ megbe dome abe Lot srɔ̃ ene o. Ye tɔ koe nye ŋkɔgbe tẽ kpɔkpɔ. Ye tɔ koe nye bena wòanya be le Yesu le ŋgɔ na ye. Eye ne ye be kpoƒe ɖe kpekpe le ŋkɔgbe la, Yesu le ana be asɔ. Mawu le ana be kpoƒe le asɔ le ŋkɔgbe na wò. Mawu le ana be gametiwo le aŋe eye akɔbligbowo le agba. Elabe ye nètsɔ wɔ wò atizɔti. Eya ta wobe ele asese ɖe ame ma bena netrɔ dzi me. Amen. Ne gatɔ wɔ yeye. Elabe eɖɔ nuwɔ kpɔ se gɔme vɔ vɔ va gbe nu le gbɔ. Ame ma trɔ zia ame vɔɖi vɔɖi vɔɖiwoe ma. Ame vɔɖi ƒe vɔɖi vɔɖi. Nɔvinyewo, elabena èkla mɔ ƒe via ɖe ati ŋuti na ɖokuiwò ke, bena woana woado ŋukpe la ta, bena wonagado ŋukpe la ta. Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame ade kpukpui ame ene tsɔe ɖe ame ade le nya ma gblɔ na mí. Eye Biblia dzi gblɔ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ tame wo kpukpui blavɔ ade tɔ blavɔ ade me bena, nɔvi lɔlɔtɔwo, elabena ne miexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la, ne miexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la vɔ, hafi bua wòa nuvɔ la, vɔsasa ɖe nuvɔwo ta megali o. Edzo nya nyateƒea vɔ. Nyateƒe ke wɔ ame trɔ zi ablɔɖevi vɔ. Nyateƒe ke wɔ ame yetrɔ zi ame ŋutɔŋutɔ vɔ. Yena etrɔ dzime. Vɔ eva va me ko be o ebe azɔ la yagadze yaga yagale nuvɔ wɔm yegba nye nuvɔ wɔla. Mikpɔ ke amegbetɔ tsi bome. Eya ta gbɔgbɔ be elabena ne miexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la, hafi bua wɔa nuvɔ la, vɔsasa ɖe nuvɔwo ta megali o. Mekae gasa vɔ na ke o. Vɔ ke Yesu Kristo sa ɖe mi la, ese zi ɖeka hɔ hena ɣeyiɣiwo katã be ame sia ame ke le ate va Mawu gbɔ la, yeƒe vɔsa ne klɔ ŋuti zi ɖeka hɔ hena ɣeyiɣiwo katã. Vɔ esi woklɔ ŋuti na ɣeyiɣiwo katã ɖe, ke nu ka ta agatrɔ megbe dome aganye enuvɔwɔla ke o? Nu sia gɔme ye dze be nye kple nàsee ya, nɔvinye. Ne nànya be ɖe Mawu subɔsubɔa enye nu si ke le straight, enye nu dzɔdzɔe, menye gɔdɔgɔdɔ ye o. Ao, nɔvinye, ele gɔme se ma? Amen. Menye nu gɔdɔgɔdɔ ye, menye ke wole gbɔgblɔ gbe katakata le online. Amewo le gbɔgblɔ be aleke Mawu la yra, Mawu la yɔ de awo la. Alléluia. Edi ma nɔ tsi vi ɖe. Amen. Alléluia. Elle est très important, nɔvinyewo. Ele vevie ɖe ŋutɔ. Wobe afia miagabua ha wɔa nuvɔ la, tsɔtsɔ ke mele na ame ma o, vɔsa ɖe nuvɔ ta megali na ame ma o. Ke boŋ vɔvɔ̃ mɔkpɔkpɔ, vɔvɔ̃, vɔvɔ̃ mɔkpɔkpɔ na ʋɔnudɔdrɔ̃ kple edzo ƒe ŋuʋaʋã si afia aɖikatɔwo ɖaa keŋ la koe li na ame ma. Hebritɔwo ƒe agbalẽ tamewo kpukpui blavɔ blavɔ ade sɔ blavɔ adre ame ne nya ma gblɔ na wo. Elabena ne miexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la, hafi bua wɔa nuvɔ la, vɔsasa ɖe nuvɔ ta megali o, ke boŋ vɔ vɔ vɔvɔ mɔkpɔkpɔ na ʋɔnudɔdrɔ̃ kple edzo ƒe ŋuʋaʋã asi le afia aɖikatɔwo ɖa keŋ la koe li. Elabe edo aɖika. Ƒo ɛ eva tɔ zi o. Ƒo o ava tɔ zi ɛ. Edɔ ɖeka kple gbɔgbɔ kɔkɔea. Matɔ tsɔ ke o. Nɔviwo. Hallelujah. Ke Biblia dzi gblɔ be ne ame aɖe kpɔ nɔvia wɔ nuvɔ si mehe ame ayi ɖe eku me o la, ne ɖe kuku ɖe ta. Ke nu vɔ ɖe li ke he ame yi aku me direct. Hallelujah. Enu vɔ. Eye wòana agbe ame si mewɔ nu vɔ si ahe ame ayi ku me o. Ne ame aɖe, Biblia gblɔ be ne ame aɖe kpɔ nɔvia wɔ nu vɔ si mahe ame ayi ku me o la, neɖe kuku ɖe neɖe kuku eye wòana agbe ame siwo mewɔ nu vɔ̃ si ahe ame ayi ku me o. Nu vɔ̃ ɖe li, nu vɔ̃ ɖe li si ahe ame ayi ku me. Nyemegblɔ be woaɖe kuku ɖe eya ta o. Madzɔmadzɔnyenye katã enye enuvɔ̃. Eye nuvɔ̃ aɖeke li, nuvɔ̃ ɖe li si mahe ame ayi ku me o. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta matɔ kpukpui wuiade yi ɖe wuiadrea me. Enuvɔ̃ ɖe li ke he ame ya ku me, womegblɔ be nedo gbe ɖe ya ta o, elabe womatsɔe ke o. Ye nye nuvɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋuti. Vɔ ke mexea me kum oa, be woate ŋu atsɔ kɔa, eye ke awɔ ɖe amegbetɔvi ŋuti. Woaɖe kuku ɖe ta o, woado gbe ɖe ta o, nɔviwo atsɔ ke o, amegbetɔvi hã atsɔ ke o. Vɔ na ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋutia la, womatsɔ ke wò gbeɖe o. Eya ta míanɔ míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie abe Kristotɔwo ene. Eye Biblia gadzi be mienyae bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la mewɔa nu vɔ̃ o. Ke ame si wodzi tso Mawu me la, eya lia eɖokui nyuie eye vɔ̃ɖitɔ la meka asi eŋuti o. Ame sia ame si wodzi tso Mawu me nyateƒe la megawɔa nu vɔ̃ o. Elia eɖokui nyuie ɖe eye vɔ̃ɖitɔ matɔ ka asi ŋuti o. Mígblɔ vɔ̃ɖitɔ be nya le etame xoxo va yi. Vɔ̃ɖitɔ, vɔ̃ɖitɔ, vɔ̃ɖitɔ abosam magatɔ ka asi ŋuti o. Haleluya. Wokɔ ŋuti tso Mawu me vavã. Ye ta Yesu gblɔ be wola gbugbɔ trɔ va dziwò ye. Ne wotrɔ dziwò gbugbɔ dziwò to Mawu me vavã la, etɔ zi ame yeye. Vɔ̃ɖitɔ magatɔ kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò ke o. Haleluya. Praise the Lord. Praise. Haleluya. Le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tame atɔ kpukpui wuienyi tsɔ ɖe bla blave blave mea, ye le nya va gblɔ na mí. Be ɖe míenyae bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la mewɔa nu vɔ̃ o, ke ame si wodzi tso Mawu me la, eya lia eɖokui nyuie eye vɔ̃ɖitɔ la mekaa asi eŋuti o. Míenyae bena Mawu me míetso eye xexea me blibo la le katã katã le vɔ̃ɖitɔ la ele vɔ̃ɖitɔ la me. Ke mienyae bena Mawu ƒe Vi la va eye wòna gɔmesese mí bena míanya nyateƒetɔ la. Eye míele nyateƒetɔ la me le Via Yesu Kristo me. Esiae nye Mawu vavã la ƒe Mawu vavã la kple agbe mavɔ la. Wodzi wo tso Mawu me, nɔvinye. Yɔ ame sia ame ke wodzi tso Mawu megawɔa nu vɔ̃ o. Ye na mí kakaɖedzi bena agbe mavɔ su mía si. Ye ta nya yi dzi gblɔe nenema bena ame sia ame ke wodzi tso Mawu la megawɔa nu vɔ̃ o. Elabe Mawu me wodzi tso. Eye vɔ̃ɖitɔ magakpɔ ŋusẽ ɖe edzi o. Elabena ele Mawu me. Eye Mawu hã le eme. Aleluya. Amen. Eye míenye esia bena Mawu ƒe vi la va, Mawu ƒe vi Kristo va. Eye wòna wòna mí gɔmesese sɔ ku ɖe eƒe nyanya ŋuti. Bene míanya nyateƒe la, nadze si nyateƒea ko ɖe. Nyateƒea metrɔna o la. Nyateƒea metrɔna o. Eye míele nyateƒe la me. Ele nyateƒea mea? Elabe eme wodzi mi to, Mawu me wodzi mi to, mi le eƒe nyateƒea me. Kristo ye nyateƒea mi le eme. Na le Kristo me la, nu vɔ̃ megale ŋutiwò ɖe. Aleluya. Le via Kristo Yesu me. Esiae nye Mawu vavã la kple agbe mavɔ la. Kristo ye nye Mawu vavã la, Mawu vavã la kple agbe mavɔ la. Ye mi le agbe mavɔ dima, ye me mianɔ. Nu vɔ̃ megale mía ŋuti o. Se gɔme nema. Vɔ nenye be egale challenge gbɔgbɔ kɔkɔe la, mègawɔe o. Mègawɔe o loo. Nɔvinye, nu si ke medi be nànya le nya siawo katã me koe nye bena, kpɔ gbɔ nyuie be mègawɔ nu vɔ̃ alo agblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋuti o loo. Mawu to ateste míava yi dzi geɖe. Ewa gbɔgbɔ kɔkɔe be yeɖe kpe dzi be dɔ ke Kristo wɔ la, Hebritɔ ƒe agbalẽ me ke yeɖe kpe dzi. Ye gbɔkɔe ya teste. Ye gbɔkɔe ɖo kpe ŋɖe dzi ɖe. Nu ka ta wò amegbetɔ abe o menye nenema wòle o. Gbɔkɔkɔe ke wobe ŋuti mi gagbɔ busunya ɖo yedo kpe nya dzi. Ke wò amegbetɔ ɖe ɖeka be yeawɔe ɖo. Nɔvinye, Mawu neyra wò be ese nyanyui yawo eye meka ɖe edzi be haleluya wò hã ala se gɔme ya tsɔ de dɔwɔ me bena mèganya ame mawo tɔgbi ke o. Bebla va le gbɔ susum le xexea me gbe. Womegblɔa nyateƒe ya na amewo o. Ɖeko woyia tsɔtsi ko eye wogblɔ be wo mi le Mawu subɔ ye. Mawu la yra mi. Mawu ame Mawu yra ame. Mawu me yayra le. Ne wodzi wò tso Mawu me koa, yayrawo katã le eme na wò. Agbe mavɔ le eme na wò. Vovo le eme na wò. Eye mègawɔ gbagblɔ busunya ɖe gbɔgbɔ kati kpɔ gbeɖe o. Gbɔgbɔ ƒe dɔ ke wɔ la, ewɔe ŋuti kɔ. Vɔ ya gagblɔ be yi le Kristo me vɔ nuvɔ̃ gba le ŋuti. Ele busunya gblɔ me. Ke gbɔgbɔ me nu ke do kpedzi aɖe o ya la trɔea. Wo ya mate ŋu trɔe o la nɔvinye. Eya ta nɔvi, se gbe ya ne nànye yayratɔ loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meda akpe na Mawu ɖe eƒe agbe ta. Ɖe mia dometɔ ɖe sia ke se nyanyui sia bena Mawu tɔ nawɔ dɔ to me nana ɖu dzi na míawo katã loo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Míeda akpe na Mawu ɖe esia ta. Amen. Amen. Woyra mi Togotɔwo katã kple ƒe gbegbe selawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.